Physical, mental aru social well-being tu manu laga jivan te bishi important ase. Health tu khali bimar thaka laga kotha nohoi, sob manu health bhal rakhibole tu bishi important ase. Health bhal thakile individual, family aru society bi sob khushi thake. Hornbill TV pra health aru wellness opor te awareness dibole state te top doctors, specialists, health experts khan ani kena jankari dibo. Hornbill TV Health Talks tu monthly show ase, gutei experts khan pra ahi kena health kinika bhal thakibo aru lifestyle tips khan dibo. Hello and welcome to the first episode of Hornbill TV's Health Awareness Program. Aji moi khan ekta topic ani ase, dunia te sob manu ke impact hua laga oral health opor te. Bacha pra loina bura hua tak moi khan laga daat aro gum care kuribole tu bishi lagia ekta ase, hoilebi bishi bhag moi khan etu hisab nakurina thake. Aji moi khan laga oral health bhal pra nasaile dangor health problem ulabole pare aro etu nimite bhal habits opor te kotha kurina jabo. Smoke kuria, gutkha kha aro vaping khan pra bi daat aro gums ke bishi bia kurina, jan harai dia laga bimar nahoilebi oral cancer nishina khan bi lagibole pare. Hoilebi bhal khobor tu bia habit khan charibole aro health bhal hobole rasta ase aro etu opor moi khan aji expert logote pra janibo. So today we are very fortunate to have with us Dr. N Moa Jamir. Tai tu hoile Dimapur district laga senior dental surgeon ase aro tai tu hoile National Oral Health Tobacco Control Program aro etu la bi tai district nodal officer ase. So thank you so much, doctor. Apni bishi busy thakina bi schedule banai na mohan ke log kurle ahia karne bishi khushi paise. And yes, welcome to Hornbill TV. Okay, so doctor, etu mohan mujin etia kotha kurina jawole la tu agete koi dia nishina oral health khan la opor te jankari khan di kena jawo. Etu bishi te tobacco pra bi oral health te kina impact kure na, etu khan la bi sawo. After that, prevention and awareness aro quitting tobacco aro any treatment support system khan bi ki ki ase, etu khan lote mohan kotha kurina jawo. So yes, etu shuru kurina jawole, etu apni briefly mohan ke koi dibo paribo, etu oral health koa tu ki ase, nohoile bi etu pra kinika mohan la overall well-being te kina impact kure, like childhood pra loi kena, starting from childhood till adulthood na, aro elderly manu khan ke bi kina etu pra overall well-being te impact kure. Thank you, Hornbill TV, for giving us this platform on behalf of our department and then on my behalf also. Etu tu opportunity bhal ekta nishina bhabi ase. Manu khan koi ase, suku tu it's a window to our body. Etu nishina muk tu bi amakhan karne etu gateway of our body nishina koi ase. To bacha khan tu le taikhan 6 mahina pura 2 sal adha tak etu tar milk tooth nohole mane temporary teeth khan tu olai thake. Aru etu tu bishi important ekta ase. Etu pasot tu hole dangor laga daat tu permanent teeth bili koa tu ola tu shuru hobo. To etu tu up to 21 to 22 years nishina de khotom kuri kena olai. To daat tu hole etu nathakile mane etu kenika thakibo? Etu tu daat tu ji hoile bi one of the most important organ ekta amakhan body te ase. Kintu amakhan manu ekta habit ase, specially muk laga tu hole kun bi etu importance nade. Daat nabikhaile mane muk te ghao ekta ola nai bili hole mane etu nohua tak tu hole ene take it for granted loi thake daat laga karne tu hole. Etu nimite bishi deri, specially amakhan Naga manu khan tu etu chari kena ahise. Ajikali etu ki ki case olai kena etu tu important ase bili manu khan bi etu olop tu jani kena ahi ase. Not only that one, etu government pura bi starting from the national level, state level te bi ki ki program ani kena, like National Oral Health Program or National Tobacco Control Program, etu khan tu ani kena etu khan ki keneka education di dibo, eneka ahi ase. To one of the most important is that chewing karne bishi important ase daat tu. Etu tu chew kuribole para nai, khabole para nai bulile nutrition tu body te kenika ahibo? Etu nimite bacha karne bi etu bhal kuri chew kuri kena khaile tai digestion te effect nohobo. Dangor karne bi etu ekta important ase. Daat tu dakha nai bole hole amakhan looks bi ene effect bia hoi jabo. Etu nimite celebrities khan tu amakhan saise bole hole daat dakha nai bole hole kun bi sabole mon jo nohobo etu. Etu nimite etu amakhan looks bi bishi etu pura effect hoi jai. Etue nohoi kena aro amakhan jodi daat tu thik thak nasai na thakise bole hole mane systemic disease etu mane whole body te etu overall body te etu effect hoi jai. Aru kunuba tu hoile ajikali lifestyle enika hoise, bishi stress hoi thake, ki ki laga problem ahi thake, aru kunuba anatomical problem buli koi ama khan. Etu khan tu hoile daat bon kura tu hoile thik nohoi na, level nohoi na, balance nohoi na hoi thake. Etu tu malocclusion buli koi ama khan. Enika thakise bole hoile tar khuli bole, bon kuri bole diktar hoi na, ekdam khabole karne bi, ki ki karne bi dukh tu pai thake. Etu khan sob relation tu hoile, oi kunuba ekdam kopal bia hoi na anatomical defect kunuba thakibo pare. Kintu mostly etu khan problem sob aha tu hoile thik maintain nokura. Aru thik time te nasa karne eneka ahi ja ase. Okay, so doctor, apni sai kena ahia tak te etia tak common oral health issues khan tu hoile tu ki khan hobo? Like children khan te hobi, koi dia nishina adults aro elderly manu khan ke bi na? Besibhag tu hoile boga pura kha tu ase, dental caries buli koa tu, etu besibhag ase, etu aru bisi bi etu bacha khan thake. Kile mane ajikali eating habits tu bisi bia hoi jaise, etu besibhag tu etu ekta ase. Ekta tu hoile periodontal disease koi. Etu tu hoile muk te moila jama kuri kena, etu khai khai kena jai daat aru tar laga gums tu sob effect hoi jai. Etu bi besibhag hua tu etu ekta ase. Aru ekta tu hoile ajikali ekdam oral cancer tu increase hoi jai ase. Etu bi ekta ase. Aru muk pura bia gunda tu, etu bad breath tu hoile, etu khan sob mili kena bia hua khan tu, dusra khan bi ase, kintu besibhag tu hoile etu khan tu ase. Okay, so etu apni koi dia nishina muk khan sapha na rakhise koile tu, aru kitiaba tu moikhan toothpick khan bi use kore. To toothpick khan use kora time te tu khun bi ulai jai. To etu khun ula khan la etu khan symptoms, gums bikha khan, etu khan ekla nohoi na, alag serious health conditions apart from oral health na, oral health te effect kora ekla nohoi na, alag parts of the body te bi effect kuri na jabole la chances bi ase. Nohole bi thakise koile tu ki ki khan nishina hobo? Aru yes, apni koi dia nishina bacha khan eating habits khan tu hoile bacha khan tu chocolates khan bi bishi khushi pai. Aru kunba khan tu sensitivity to cold na, ice cream khan kha time te bi. To etu khan bi tahan bi ki kurile bhal hobo? Problems khan thake. Etu treatment plan tu bishi ase. Kintu bacha khan laga daat tu hoile main important tu takhan tinta ase. Ekta tu hoile takhan khabole karne. Ekta tu hoile speech development karne, kotha kobole karne. Etu dangor karne bi daat nathakile kotha kobole naparibo. Aru bacha khan karne tu hoile space maintenance buli koi ama khan. Notun daat olabole, permanent daat olabole karne space tu maintain kurina rakhi dibo lage. Etu khan sob tu ase. To ajikali tu hoile treatment plan tu bishi ase. Ama khan restoration buli etu filling bi kuri di ase. Aru upai nai buli hoile mane enika bikhai thaka nai hoile etu pilabo logia bi hoi jai. Kintu it's a last option ase pilabole karne tu hoile. Paria tak etu treatment ki laga plan bishi ase, etu khan tu kuri di ase. Okay. So yes, utia nishina etu oral health laga opor te impact ahia ekla nohoi na alag parts of the body te bi effect kuribole chances ase na nai? Aru bishi, etu tate bishi kile mane moila tu thakise bole hoile. Muk tu hoile, ene study pura show kura tu, hisab kura tu hoile, nearly 6 billion bacteria ase buli koi ase. Etu tu hoile, most of them are harmless. Mane friendly bacteria khan ase takhan tu. To etu body immune system logot etu thik thak milai kena thakise bole hoile, eku diktar nadibo. Kintu ama khan etu muk tu thik sapha rakha nai bole hoile, unfortunately etu khan tu hoile ama khan enemy hoi jabo. Aru takhan pura effect bishi kuri di ase. To tate khali muk laga opor te nohoi kena kunuba heart disease hobole pare. Kile mane tate heart disease hua aru heart attack hua, etu khan tu bacteria aru muk te thaka bacteria khan tu almost similar ase, almost same ase. To tate moila tu hoile bloodstream te jai jabo. Aru tate heart disease etu khan aha khan bi ase. Aru diabetes bi etu kile mane diabetes tu hoile sugar secretion tu bishi thake. To etu khan tu hoile muk te etu jama kuri na thakibo. Kile mane moila ase tu na, aru gums tu ekdom fragile kuri dibo. Aru swelling kuri dibo. Tate bi bleeding enika ahi kena, diabetes khan enika ahi jai. Aru ama khan ketiaba pregnant thaka time te hormonal changes bi bishi ahi jai. Etu time te hoile muk te changes bishi ahe. Etu time te thik thak sapha kuri na rakha nai bole hoile mane etu pabole thaka bacha khan tak effect kuri kena etu khan jaha bi ase. To ene health condition enika bishi ase, dusra target organs te ki ki te enika effect kuri kena jaha bi ase. Okay. So, doctor, etu bishi bhag manu khan tu believe kuri na ahi ase ki ek din te duibar brush kurile to hoi jai, etu kafi ase, enia bhabe. So etu bi, etu kafi ase, nohole bi kafi nai koile to alag habits, bhal habits khan to ki ki moikhan maintain kurile lagibo to help oral health bhal rakhibole karne na? Standard two times is enough. Etu tu kile mane after every meal. Ama khan Naga standard pora etu tu hoile bhat olop jaldi khai rati te. Aro bhat khai kena bi aro ki ki khai thake. Etu nimite moi etu patient logot koa tu hoile nohoma age te brush kuribi. Aro rati te homa time tu hoile bisna te eku nakhai. Muk tu eni sapha thakibo. Etu nimite freshness kunuba lagise bole hoile mane eni pani pora muk tu sapha kuri kena morning te breakfast khai na hoile bi, bhat khai na hoile bi brush kuri na jai jabo. Aro rati te same thing repeat kuri kena bhat sat khai kena thakibo, etu pasot nohoma age te brush kuri na jaise bole hoile mane that's a good habit. Two times tu it is enough. Usually ama khan brush kura tu hoile at the last any brushing technique tu hoile jodi parise bole hoile dikhai dibo ama khan. Nohoa agoti at least 2 minutes tu hoile brush kurai bhal ase. Aro ekta technique ase. Kintu Naga khan tu hoile ama khan eni joborjosti kuri kena eni few seconds te brush kuri na jai. Tate pura tu hoile bitor te sob na sapha nokora hoi jai. Aro ekta tu hoile brush tu jodi parise bole hoile 2 to 3 months te ekbar change kurai bhal ase. Nohole mane ekdam kata nohoa tak economic hoi na use kura bi etu pura bi eni bia kuri thei ase. Aro eni ekta recommend kura tu hoile ketiaba cold hoi jai. Nohole ma ketiaba eni ama khan kunuba bimar olai thake. Etu khan brush khan tu hoile jodi ama khan etu bhal hoi na use kuri na tu hoile etu contaminate hoi jai. Etu nimite etu khan tu change kurile bhal ase. Ektai eni etu color tu bhal lagi ase bole na etu ama khan hat te na rakhi kena change kuri kena use kurai bhal ase. Soft is much better. Etu olop norom thakai. To kile mane ajikali ama khan dangor khan tu hoile bi ki ki khai thaki kena olop sapha kuri bole mon thaka, olop sapha dikhai dibole iman joborjosti brush kura de hoile daat tu khati loi. Etu ama khan attrition nohole abrasion bole koi. To daat khata khan bi bishi, daat tu hoile bhal ase. Kintu enika use kura nimite daat tu eni khati kena etu bia hobole chance ase. To etu time te tar boha jaga etu periodontium bole koi ama khan. To daat boha jaga foundation tu bia kuri de ase. Enika hoile mane daat tu nakhaile bi, khera bola nakhaile bi, eni aste aste hili kena tar laga foundation te thakile jai jai. Etu ekta eni etu brushing laga ekta te etu add kuri di ase. Okay, so before we go into the topic of impact of tobacco on oral health, ekta short video, ekta brushing technique kura la ekta video ase, etu dikhai dibo. Proper toothbrushing involves five things: a soft toothbrush, toothpaste with fluoride, brushing long enough, the correct brushing action, and brushing at least twice a day. You can use a manual or electric toothbrush, just make sure it has soft bristles. Soft bristles are kinder to your teeth and gums, and they make it much easier to remove the plaque below the gum line where gum disease starts. Use a pea-sized amount of toothpaste that contains fluoride. Fluoride strengthens the outer enamel layer of the teeth. It can stop a cavity in its tracks and give you more resistance to future cavities. Make sure your brushing routine lasts long enough to thoroughly remove plaque. We recommend that you brush for at least 2 minutes. To start, center your brush on the gum line and angle the bristles at a 45-degree angle. Apply gentle pressure so the bristles slide under the gum line. Gently vibrate the brush while you move it in short, circular, wiggling motions. Brush one or two teeth at a time, then move to the neighboring teeth, allowing some overlap. Use this method to brush the insides and outsides of all the teeth. To brush the backs of the front teeth, tilt the brush and make several up and down strokes. Then brush the chewing surfaces of the teeth with a gentle back and forth scrubbing motion. End by brushing your tongue and the roof of your mouth. This removes germs and keeps your breath fresh. You can use a tongue brush with a special head to do the job, or a tongue scraper to remove the odor-causing bacteria. When you brush is important too. Brushing after breakfast cleans away the morning's food debris, and brushing your teeth before bedtime protects your teeth all night. Follow our advice for better brushing, and you'll enjoy a cleaner, fresher, healthier mouth. So, moi tate ekta hudibo mon jai toh, etu daat khan te kiba letera khan thakishe koile toh, kina etu sapha kina kuribo, like, kitiaba toh brushing ekla para na ola la, ena khan bi thaki jai na. So, sorry, etu moi nokoi na. Etu flossing buli koi. Oh, okay. Dat aru dat majo te hole, jaga tu bishi chutu ase. To etu brush para tu kitiaba tu sob tu napunja hoi jai. Etu nimite flossing tu kore. Nohole mane ekta ase interdental brush kuri na ase. Etu tu brush, miniature brush ase. Dangor brush nohoi na, chutu ekta ase. Etu para bi sapha kurile mane etu jaga sob tu sapha kuri bole paribo. Okay. Okay, so etia moikhan tobacco para bi oral health te kina impact hoi, etu la opor te tai lode para jankari khan loi na jabo koi dia nishina. So, doctor, etu tobacco use, etu both smoking and smokeless na, etu gutkhas khan kha para bi kina oral health te effect hoi? Etu tobacco product te hole around 7000 carcinogens bole cancer hobole chance thaka chemical khan ase. Etu ene ama khan jani bole karne hair dye te use kura nishina, nohole ba nail polish remover te use kura nishina, toilet te use kura nishina, etu khan sob tu tate mili kena ase. Aru etu tu cigarette te ase. Aru smokeless form te thaka tu hole more than 3000 carcinogens ase. Etu khan bi pura bi etu hobole chance ase. To tobacco te hole nicotine ase de. Nicotine tu hole etu ekta chemical ase. Etu pura ene alag effect hoi jai. Within 7 seconds te etu tar brain te jai jabo. Aru tar effect hole nearly 30 minutes tu ene thakibo. Eneka time te etu laga tu ekbar addicted hoise bole hole, etu khan sob etia khua sob tu milai kena muk te hali kena rakhise bole hole mane, etu hoi, kunuba tu hole etu use kuri kena within 1 month te cancer hua bi thakibo pare. Kunuba tu hole long term use kuri le tar immune system tu thik thak thakise bole hole mane, etu nohobole bi pare, kintu it's a less chance. Etu nimite tobacco te hole ekbar kile mane etu tate mili mili rakhi kena muk te ama khan soft tissue khan ase. Etu khan te rakhise bole hole etu cholibo. Etu choli kena tar normal tissue lining khan tu, normal tissues khan tu sob tu choli bole dibo. Aru tate para ghao tu olabo. To ghao tu heal kuri bole nadibo. Eneka time te hole aste aste tate para cancer hobole chance tu bishi hoi jai. Early signs. Early signs of cancer tu hole ki hoi jabo? Tar kunuba muk te, tongue te hole bi, muk te ku jaga te hole bi, eni ghao olaise. Muk te eni bishi ghao olai thake. Kintu tar niche eni bhal hoi jai. Kintu etu khan tu iman treatment kurile bi bhal nohua khan, etu khan bi thaki bole pare. Aro kunuba tu hole etia aste aste muk tu kunuba kunuba jaga te hole boga boga hoi jabo pare. Aro kunuba jaga te hole lal lal hoi jabo pare. Etu khan sob tu aro tok sok tu thik khabole napara. Etu khan sob aro muk thik khuli bole nwara. Etu khan aste aste ahi jabo. So early signs tu etu khan ase. To ekta tu hole ase, ajikali eni smokeless form te bishi kha tu hole Nagaland te 43.2 tu hole smoke tu any form te khai ase. Etu nimite nearly 50% tu eni bi smokers ase Nagaland te na, manu khan tu hole. To tate kunuba ki laga form te hole bi use kura tu hole health karne bhal nai. To tate etia tu hole nearly 700 cases, cancer cases tu Nagaland te oral cancer cases tu ahi jai. Aro etia within 3 months te district hospital Dimapur te bi more than 20 cases tu ahi jaise. To tate ekta opor te hole muk khuli bole nwara ekta ase. Etu tu ama khan trismus kuri kena etu ekta muk ekibar khuli bole napare. Muk etu muk laga yate hard, mangso khan tu hole ekdum hard hoi jai. Muk khuli bole naparibo. Aste aste etu bi, etu fibrosis bi oral submucous fibrosis buli koi, etu bi eni cancer hoi jabo. Eneka chances tu thik time te nasai kena thakile mane. Etu nimite eneka olop solop ghao thakile kiba hole mane ahi kena eni at least in a year dui bar tu hole eku problem na thakile bi doctor logot check up kura tu hole ki ki laga problem, eni chutu mutu problem, dangor problem bi eni paria tak solve kuri bole paribo. Supposing doctor etu oral cancer khan hoi jaise, nohole ena manu lagi jaise hoise koile toh, tahan thik treatment khan loise koile toh, is it curable or etu para eni deadly bi hoi jai? Etu oral cancer tu hole kunuba pre cancerous lesion buli koi. Olop hobole nishina eneka time te. Etu time te right medication kuribo. Aro ki ki laga chemical khai ase, etu khan tu harai dise bole hole, etu khan tu hole eni healing hobole chances tu ase. Kintu full blown hoi kena thaka tu hole olop din karne tu hole chemotherapy, radiotherapy para olop tu nohole surgery para olop tu save kuri bole paribo. Kintu bishi bhag tu hole etu save kuri bole tu ene chances tu nathaka hoi jai. Komti hoi jai. Okay. So, ekta etu la de last ekta moi hudi mon jai etu e-cigarettes nohoile bi vaping etu khan tu bishi youngsters khan tu bhabi ki etu safer alternative ase, means cigarette khan khawa tu e-cigarette khan hi olop safe side de ase ena bhabi. So etu bi hosa ase na, kinika ase? Na etu khan pra bi etu bi similar risk to, like, cigarette khan, gutkhas khan kha la de same risk to same ase na olop komti ase? Ajikali industry khan tu tahan bishi smart ase. Etu nimite tate nicotine content tu iman nai buli koi thake. Kintu tate bi ase. Tahan bi equally harmful ase. India te hoile etu ban kurise. Etu tu battery operated aerosol ekta ase. Tate olop kiba muk te hali kena tu hoile smoke kuri de. Aru tar laga ene khushi pai kena aha tu ekta tu ase. Kintu vaping hoile bi etu e-cigarettes khan bi etu government pura ban kuri dia tu eni kura nohoi. Etu bi equally dangerous ase etu. Etu nimite hoi bacha khan tu hoile sabole bi etu smart looks ekta ase. Etu nimite etu bi ekta attraction thakibo pare. In the meantime, etu manu khan pura dikhi kena matches loi kena enika kuri kena kha nohoi, ki ki enika kha nohoi, etu nimite lukhai kena khabole pare. To etu tu, etu hi bhal nishina bhabi ase. Nohole mane etu e-cigarette bi, etu bi eni prolong use te hole, eni chi hole bi etu bi harmful ase etu. Okay. Okay. So, etia to mohan prevention aro awareness la de saina jabo. So, tobacco consume kura manu khan karne to etu tahan ki practical steps na ki loile bhal hobo tahan la oral health to protect kuribole karne? Kile mane etu bishi addictive ase. Etu nimite the first thing is not to pick up. Pick up nokurai bhal ase. Etu government laga policy bi, department laga policy bi etu ase. Kun khai kena ahise etu khan tu hole, oi, takan give up kuribole mon thakise koile, will just give the treatment aro counseling bi dibo eneka ase. Kintu bishi bhag tu hole bacha khan te, those who are yet to pick up, no? Takan tu hole etu habit te jai nidibole karne etu hi ekta step tu jai ase. Secondly, etu tai khai kena thaka, etu tu charibole mon thaki ase koile hole mane, treatment ekta tu ase. Etu yate amakhan hospital te bi ahibo pare, aro amakhan certified psychologist ase. Etu chief medical officer office te, etu tobacco control cell te, tar bi thake, tate medication bi de thake, counseling bi de thake. Determination ekta lage. Nohole mane determination ekta thaka nai bole hole mane, etu nicotine laga logot te hole tar ekdam friendly hoi jaise, tar ke charibole dikdar hoi jai. Etu nimite kunuba tu hole bishi deri bi loi lage, etu khan give up kuribole karne. Aro sad story tu ase, khai kena thakise, tar charise, chari kena cancer tu olabi, kunuba cases tu ase. Etu khan tu it's a very sad cases tu ase, etu khan tu. To, etu khan sob stop kuribole karne, actually, Government of India te just pass an act. Etu COTPA Act 2003 buli koi. Tate 33 sections ase. Kintu ama khan karne important section thaka tu hole section 4 kuri kena ekta ase. Etu tu kunuba tu hole cigarette nakhai, eku nai. Kintu hole manu khan kun khai, tar pura tar tu inhale hoi jai. Tar bi equally etu ekdam victim hoi jai na. Etu nimite public places te kun cigarette khabo ki ase etu khan mana ase. To public places to ama khan kun manu khan jama, train station, airport te hoile bi, school te hoile bi, kut kut ground te hoile bi tate khabole nade. Aro ekta section 5 ase. Etu tu hoile advertisement tu indirect hoile bi, direct hoile bi dibole nade. Aro actually, industry khan tu takan smart ase, kunuba tu student khan bi sponsor kuribole mon ase. Tobacco company pura. Na, etu khan tu enika ama khan kuribole nadibole karne etu khan act sob pass hoina ase. Section 6 tu duita ase. To etu bishi important kuri kena etu department bi etu khan ke sai ase. Ekta tu ase minor khan below 18 years of age. Etu khan ke kun laga dukan pura hoile bi tobacco tu sell nokuribo lage. Takan bi kinibole najabo lage. Etu tate fine kuri ase na, etu kun dikhise bole hoile mane. Aru ekta ase school laga vicinity te, within 100 yards or 300 feet. Etu perimeter te hoile any tobacco sell kura dukan tu hoile, bikri kura dukan tu ekta bi nathakibo lage. Kintu yate school te amakhan ja ja tu hoile ekdam kinar te thake. Ki jane, takan bi they've got their own reasons, kintu baria tak amakhan tu etu khan hatai dibole karne etu khan try kuri ase. Aro lastly tu hoile ase, manu khan logot education dibole karne. At least pictorial warning tu dibo lage. Mane cigarette packet te hoile, at least 80% te hoile cancer laga photo, ki ki laga etu pura effect kuri ase. To tate etu aro enforcement officers khan tu tate etia tu hoile school headmaster, principal, administrator tak takan ini fine kuri bole pare. Iman tak government para allow kuri dise. Not only that, police or health officials, etu khan sob, etu khan de nohoi kena, even the in charges, school in charges khan para, nohole mane ba kunuba ene communities laga in charge thakise bole hoile mane, etu khan bi ene authorize kuri kena ase. Yes, to, Doctor, apni bishi bhal points khan bi add kuri dise, like, when it comes to prevention and awareness, etu khali sob community laga effort lage etu khan prevent kurle, and not just health apni khan doctors khan la kam ekla nohoi etu khan treat kurle bi. So overall families khan hobi, schools khan hobi, community sob mila mili ahi kena etu prevention aro awareness khan dia bi etu para bi bishi role dangor play kuri na jai. So etu points bi apni add kuri dise, so etu la de moikhan skip kuri na jabo. So etia tobacco quit kuribole laga rasta aru bi treatment support government la side te para bi ki ki available ase na, etu khan la de kinika, what is the best way to quit tobacco? Nohole bi medical la side te, psychological apni mention bi kuri na ase, available support thakela. To yate Dimapur district te hoile bi ki ki treatment support khan bi available thakibo, etu khan ke help modot kuribole? Etia tu janise tobacco kha tu bia ase. To individual para tu hoile charibole mon thakile bi tar napara bi hoi jai. Etu nimite family members khan help tu bishi lage. Ji hoile bi ama khan loi jabo eneka. Aru etu tu health professional logot nanile mane tai eni kuribole naparibo. Etu nimite ekta tu hoile tar logot family members para bi encourage kuribo. Aru individual para tai ekta determination thakibo lage. Ji hoile bi moi jabo eneka. To etia tu hoile fully functional thaka tu hoile Dimapur te ekta ama khan CHSR te, referral hospital te ekta psychologist ase, tate eni medication khan ama khan nicotine capsule khan, etu khan, aru chewing gum khan di thake. Eni etu example ekta koi ase. Aru tate ki ki laga ase, etu khan sob tate hospital te, aru ekta tu hoile chief medical officer office te ekta, aru ama psychologist ekta ase. To tar para bi etu treatment tu di thake. To etu etia tak tu hoile etu manu khan bishi ahi ase. Kintu relapse hoi thake. Etu relapse nohobole karne etu family members khan nohole ba etu sathi khan laga encouragement aru takhan moral support tu bishi etu lagi ase. In the meantime, yate ami bishi khushi pa tu hoile churches khan aru NGOs khan, student khan hoile bi, ki ki khan hoile bi, takhan ama khan najua agoti takhan ama ke request kuri kena ahi kena olop ene awareness program ekta di dibi. Eneka takhan request kuri kena ahi ase. To etu laga tu bi etia tu it's a very good outcome. Tate pura bi hoi jai ase. Ekta moi example pa tu hoile, ekta school te jai ase, small school te, government school te. Tate pictures khan olop dikhai dise. Eneka kuri kena ekta parents moi logot phone kurise. Bacha pura bishi mana kura nimite moi kha tu charise bili koise. So eneka line up tu eni ahi jai na. Etu nimite etu khali oi medical department pura tu hoile ama khan eni spearhead kuribo movement tu hoile, kintu sob laga etu hath milai kena kura nai bili hoile mane, kile mane ek saal te hoile etu manu khan etia cancer pura mura tu, especially India te, etu oral cancer pura mura, aru especially in the North East state te hoile, etu cancer te bishi percentage tu bishi ase. Aru etu mostly etu khan ola tu very unfortunate, kunuba ta hoile etu autoimmune laga deficiency bi thakibole pare. It's very negligible. Kintu mostly eating habits pura ase, bad habits pura olai jai. Etu khan economic burden pura bi eni ama khan save kuribole paribo. Not only that one, manu laga life tu hoile etu tar khushi kurina thakibole paribo. Nohole mane life thaka tu eku labh nathake. And then among the cancers, actually oral cancer is one of the most painful one. Kile mane etu tu lukhabole napare to. Dusra laga cancer tu hoile kunu kunu jaga te mane etu tu lukhabole pare. Kintu psychologically bi ekdam effect hoi jai. Tar laga aru complex bishi ahi jai na, etu nimite etu self esteem tu eni jai jai. Etu nimite ene apni khan logot, the viewers khan logot olop simple pictures khan kunuba tu ama khan bi dikhai dibo. Kintu yate Dimapur te bi enika cases tu bishi ahi ase. And very sadly, etu ama khan Naga manu khan bishi hoi jai. And as ekdam kunuba tu hoile 15, 16 years khan bi initial stage te aha bi log paise. Okay, so doctor, apni to district nodal officer bi ase Dimapur laga, etu National Oral Health Program aro National Tobacco Control Program la bi. To etu government aro local programs alag khan hoile bi tobacco quit kuribole, nohoile bi etu oral health promote kuribole local la, local programs khan hoile bi, etu government la under la hoile bi, alag alag upcoming programs nohoile bi enia provide khan kuribole la toh eku plan de ase na nai? Etu oral health program aro National Tobacco Control Program de hoile internationally celebrate kura duita program ase. Ekta tu hoile ase etu World Oral Health Day. Etu tu hoile next week te hobole ase. Etu 20th of March te. Aro World No Tobacco Day kurina ekta thake. Okay. Etu 31st May te hoi jai. Every year. Etu tu hoile internationally observe kuri de. Ama khan etu state level te aro district level te sob jaga te etu observe kuri. But apart from that, etu ongoing program tu hoile etu mostly ama khan dia tu hoile awareness program di kena thake. Yate ISC materials khan di thake. Teachers khan logot etu discussion kuri kena bacha ke kenika kuribo etu sai thake. Aro etia tu hoile takan guidelines tu sob mani shipli hoile mane etu laga school tu hoile tobacco free kuri kena ama khan declaration kuri kena sob rakhi di ase. Etia tu hoile very encouraging sign ekta pa tu hoile Nagaland Board of School Education pra school sob tu hoile tobacco free kuribo lage enika notification ahise hobola. Aro etu nimite aro kunuba school tu hoile olop hesitant thakise. Kile mane school te ajikali bishi program ase. Etu nimite tate slot dibole nwara khan tu bi ama khan logot forward kuri kena ena ama khan school bi enika kuri dibi bole koa tu, it's a very good step for us. Yes, aro yes, adding to that, doctor, apni koi dia nishina 20th of March to World Oral Health Day ase. Aro tate apni mention kuri dia nishina tahan bi observation etu din World Oral Health Day tu observe kurina jabole ase, which will be led by Dr. N Moa Jamir aro tai la team Dr. Japhet Yepthomi tahan bi thakibo. To ena hoina tahan All Nagaland Private School Association Chumukedima Nagaland etu khan sob te 37 schools khan pra ani kena tahan ahi kena students khan bi yate awareness program etu dina jabole ase. To students khan bi ahi na etu partake kuribole ase. So doctor, would you like to add anything more on that? Etu program apni khan observe kurina jabole ase 20th of March te. So tate ki ki programs khan tu line up ki ki kurina ase bacha khan ene jani dibole? Moi tu poila tu bhabise ekta school te approach kuribo eneka. Kintu etu All Nagaland Private School Association Chumukedima unit khan tu hoile, etu tu hoile opportunity tu sob school tu hoile bhal ase buli kena etu laga takhan aha tu moi bishi khushi paise. To sob laga bacha tu anibole naparibo. Kintu at least school pra representation kunuba ahise buli hoile mane eneka bhal ase buli program tu ama khan eneka banai ase. To tate bacha khan logot tu hoile ene reels banabole karne competition ekta thakibole dibo. Essay writing khan competition thakibole dibo. Slogan writing khan etu khan competition thakibole dibo. Eneka kunuba competition thakibole di kena aro takhan ene program tu hoile etia Chumukedima te lobole ase. So I am expecting around 500 to 600 students. Tate ahi kena takhan participate kuribo. Aro if possible, etu teachers khan tu hoile, para tak tu hoile, etu good representation thakise bole hoile, aro takhan etu kam tu kuri ase. To etu pura bi ene school pura bi sob bacha khan nahile bi teachers khan pura aro kunuba ahise, etu khan pura olop takhan pura olop hiki jina chaise bole hoile, they can just spread the message to other students also. Etu laga aim te ama khan etu program tu sai ase. So etu program tu kuntu jaga tu, venue tu kote hobo? Chumukedima Town Hall te. Tate lobole program tu banai ase. Okay, so before we end up our mujun la conversation end nokra agete last te ene oral health la opor te myths khan thakise koile to kunba thaki apni huni kena ahi ase koile to etu apni clarify kuri dibo mon ase na nai, nohoile bi apni la last message na families khan hobi, children, adults, elderly na etu khan ke final message apni la side te para bi. Ekta tu hoile ase, eku diktar nai, etu nimite doctor logot jabole nalage bole ekta myths ekta ase ama khan. Kintu kiba bia hoi nai ja tu eku labh nohoi. Etu nimite prevention is better than cure bole kowa tu etu ekta ase. Etu nimite ek saal te duibar tu hoile jai kena dikhai dile mane eku ekta bimar dangor dhori kena gusi pabo nohoi. Etu nimite etu prevention karne ekta bhal hobo. Ekta manu khan aro bhabi ase, opor laga daat pelaile mane suku bia hoi jai. Eneka bi hoi. To opor laga daat to bia hoi na eni rakhi dise bole dusra bimari bishi olai jabo. Okay. Etu nimite opor te pelaile bi, niche te pelaile bi, etu to same ase etu. Thik thak sai bole hole mane tate suku bia hobole to eku chance bi nai. Okay. Etu myth khan kunuba daat laga opor te eneka ase. Aro kunuba to hole ene daat to nasaile bi eku nai. Tar niche pora ene tar ki hobo eneka ase, eneka bi bhabi thake. Aro tate parents khan aha khan to hole, takhan he moi logot hekai di kena ahile, ama khan logot hekai di kena, etu tu pelai dibi, etu tu napelabo, etu tu rakhi dibo, eneka. Kile mane etu niche porai etu khan ki jane takhan experience hoi eneka hoi jai, kintu etu khan sob tu hoile takhan bia hoi na ani thake. Etu nimite bacha khan bi jodi parise bole bacha daat to hoile etu baby daat to hoile 6 months pora olai jai. To tar ola lokhi lokhi bole jodi parise bole anibo, nohole mane 1 saal pora start kuri kena anile mane etu bacha karne bi bishi bhal hoi jabo. Aro tar self esteem te hoile bi, ki ki te hoile bi, tar etu improvement te bishi thakibo. Moi la side te para bi ekta hudibo mon jai thakise. To wisdom tooth to hoile bishi deri, later years te hi olai na, ek individual la life te. To etu ola time te swelling khan bi bishi thake. Aro eku bi khabo napare ena bishi dukh pala bi bishi huni na ahi ase. To etu time te to thik kina kurile bhal hobo? Actually, wisdom tooth buli kowa to tar wisdom pai kena ola nimite wisdom tooth buli koi. To besibhag to etu last laga daat ase. Etu nimite jaw te tar bohi bole jaga nathaka bi hoi jai. Aro kunuba to hole sita nohoina tera meri hoi jai. Yes. Ketia tera meri hoi jabo, jaga thik nathakibo, etu time te etu problem to hoi jai. Etu nimite etu tar thik thak hi olai na thik thakise bole hole etu eku bhoi lagi bole nai. Kintu enika problem tu time by time thaki na thakile mane effect tu ji hoile bi hobole ase tu sa. Okay. Kile mane muk khuli bole na paribo, hoi, khao olai thakibo. Enika time te normal activities tu ji hoile bi diktar hobole ase. Hoi, hoi. Etu nimite we advise, etu last laga daat tu hole tar etu nola akhu te bi tar thik thak khai kena thakise. Eku diktar thaka nai. Etu nimite etu laga daat tu hole olaile bhal ase. Okay. Olai kena pilai bhal ase. To kunuba to over morom kura nimite hoile nipilai kena rakha nimite bi etu space infection buli koi. Okay. Etu muk sob te ki ki laga te infection tu hoi jai kena bishi dukh pa khan bi ase. To enika tera meri thaki kena, enika diktar kena thakise bole hole, etu daat tu hole olai diai bhal ase. Olai diai bhal na? Moi hona hisab pora tu hole advanced countries te hole, ama khan tooth buds buli koi. Okay. Chutu bitor te, jaw laga bitor te thaka time, tar thik ola bole nopara nishina hole mane eni pilai di ase. Okay. Etu daat tu hole. Okay, so thank you so much, doctor. Apni bishi jankari bhal bhal di kena mohan ke janai dia karne bishi thank you. And apni khan upcoming programs khan bi bishi loina jabole ase. So we wish you all the best for that as well. Thank you so much. Aji karne to imani hobo, alag alag khobor karne sai thakibi Hornbill TV.